Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера салам-маршалла хуьлда. Марша догӀийла шу, Гимс. Иншааллах, урок йийр ю-кх вай Аллахьан пурбанца. С интернетом проблема у меня была, поэтому задержался. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Сегодня у нас тема про секты. Иншааллах, на родном языке будем говорить, об этом рассказывать. Мы дошли, рассказывая про мурджиитов, до 10-й секты. Мурджииты — это секта. Разбираем, иншааллах, дальше про эту секту. Дала мукъалахь, вай тахана дуьйцур ду 10-гӀа секта Тумния бохуш ерг. Тумния бохуш ерг секта иза, мурджииташах ю иза, Абул-Хьасан АшӀаричо, Аллахь къинхетам бойла цунах, цо йийцина ю-кх иза шен жайни чохь, Макъалатул Исламия аьлла жайни чохь. АтбаӀ, тӀаьхьабевзина хилла хьуна уьш ша баха, Аби МуӀази Туми бохучун. Тумни олуш ву шуна. يزعمون أن الإيمان ما عصم من الكفر. Ийман хӀун ду боху цара? Ийман дер ду боху цара, оцу секто, Тумния бохучара, маьрша витинарг керстаналлах, и ду боху цара ийман, церан кхетам. وهو اسم لخصال إذا تركها التارك أو ترك خصلة منها كان كافرا. И цӀе ю-кх хьуна баха, и цӀе ю иза шен куц долуша, дитахь нагахь санна дуьтучо, أو ترك خصلة منها, я цхьа куццаха куц цо дитахь. Эцу ийманах и ду-кх вай цара бохуш долу, كان كافرا, керста хуьлу хьуна боху, цара дуьйцуш долу куц дитахь, керста хуьлу баха. فتلك الخصال التي يكفر بتركها, иза куцнаш, и куцнаш дитахь баха. Хаслатун дакъа я куц аьлла йиш ю цунах. فتلك الخصال التي يكفر بتركها, и дитахь цо, и куц, и дакъа цо дитахь, وبترك خصلة منها إيمان. ХӀинца, فتلك الخصال التي يكفر بتركها, и цо цхьа, и качество, цхьа дакъа цо дитахь, керстанал ду баха цо. وبترك خصلة منها, иштта цараха цхьа дакъа дитахь, иза ийман ду хьуна баха цо. И куфр деш дерг дитахь, иза ийман ду хьуна баха цо. ولا يقال لخصلة منها إيمان. Отдельно хьаэцча цхьа дакъа дуй, цунах ийман ца олу баха. ولا بعض إيمان. Цхьадерг цараха ийман ца олу. Цхьаннаха ца олу баха ийман. Я цхьадерг цунаха, маситта хуьлийла уьш, цунаха ийман ца олу хьуна боху оцу секто, мурджииташах болуш болу Тумия. Ма атта ду ахӀлу-сунна вал-джамаӀа ийман бохуш дерг. وكل طاعة, баха хӀинца кхузахь. إذا تركها التارك لم يجمع المسلمون على كفره, то есть. وكل طاعة, хӀора Далла муьтӀахь долуш долу хӀума. إذا تركها التارك, ша дуьтуш волчо дитахь, لم يجمع المسلمون على كفره. Бусалбанех барт хила бац хьуна баха цу тӀехь. Бусалбанех барт хила хӀума дац боху оцу тӀехь, и керстанал ду аьлла. فتلك الطاعة شريعة من شرائع الإيمان. Иза Далла муьтӀахь долуш долу хӀума дуй, иза шариӀат ду-кх хьуна боху, оцу ийманах долуш долу шариӀат. تاركها إن كانت فريضة يوصف بالفسق. تاركها, и дуьтуш верг баха. إن كانت فريضة, фарз далахь иза, тӀедиллина обязательство, фарз олу-кх вай цунах. يوصف بالفسق. Описывать веш ву-кх хьуна боху иза, يوصف бохург ду, описывает его бохург ду, بالفسق, нечестием, даккхацани. فيقال له إنه فسق. Гуш дуй шуна цо дуьйцург? فيقال له إنه فسق. Иза фесикъал ду, даккхий къиношах ду олу баха. ولا يسمى بالفسق. Делахь фискъал ца олу баха. ولا يقال فاسق, фасикъ ца олу боху. ТӀаккха хӀун де боху аша нахе аьлла ма деза цаьрга. وليس تخرج الكبائر من الإيمان إذا لم يكن كفر. وليس, арадоккхуш дац кхунна боху. ТӀаккха, وليس تخرج الكبائر, кабаирш, даккхий къинош, ийманах аравоккхуш вац хьуна боху, إذا لم يكن كفر, керстанал и дацахь. Ийманах аравоккхуш вац, тӀаккха даккхий къинош, да, даккхий къинош аравоккхуш вац бусалба динехь дуй хьуна, и керстанал ша дацахь. Иза долуш ду. وتارك الفرائض مثل الصلاة والصيام والحج على الجحود بها. Иштта фарзаш дуьтуш верг вуй иза, масалан, боху, ламаз хуьлийла и, марха хуьлийла и, хьаьж хуьлийла иза, على الجحود بها, инкарло деш уьш дац бохуш, фарз дац бохуш, والرد لها, духатухуш уьш, والاستخفاف بها, тӀаккха уьш дай хеташ, كافر بالله, АллахӀца керстанал дина ву иза боху. ТӀаккха цхьа шеко яц, тарик доцург, تارك الصلاة, ламаз дитина волу саг вуй, иза керста вуй, ваций аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу. Амма марха дитинарг, хьаьж дитинарг, закат дитинарг, иза бусалба динах волуш вац, даккхий къиношах къа ду, ахӀлу-сунна вал-джамаӀас и боху. АхӀлу-сунна вал-джамаӀа Ӏеламнахана юккъехь ламаз дитина волу саг, иза керста ву аьллаш бу, фасикъ ву аьллаш бу, ламаз дитина волу саг ду. Цхьаъ хуьлийла иза, я постоянство хуьлийла иза аьлла, иза цу юккъехь къовсам бу Ӏеламнехан. Юха, والاستخفاف بها, инкарло дойла цо оцу фарзашна, иза инкарло дича бусалба динах волуш ву. والرد لها, я духатухийла цо уьш, къобал ца деш, я атта хетийла цунна иза, иза керстанал ду ша. كافر بالله, амма ша дитар дуй, وتارك الفرائض элира цо, фарзаш дитар иза, тӀаккха иштта аьлча нийса ца хуьлу иза. Фарзаш дитар ша, тӀаккха муьлха фарз ду? Ламаз дитинарг иза керста ву аьлла цхьа дош ду Ӏеламнехан, как вай ма-аллара ду, асхьабаший, иштта цул тӀаьхьа баьхкина, масалан, ахӀлул хьадис олу вай царах, цара а бохуш ду иза. Делахь дуй хьуна фикъан школаш эр ду вай Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, цара фасикъ ву аьлла, ламаз дуьтуш волу саг ду. ТӀаккха кхузахь боху: وإنما كفر للاستخفاف والرد والجحود. Керстанал дина хьуна цо боху кхузахь, атта хетар, ткъа духатохар, инкарло дар. وإن تركها غير مستحل. Делахь цо дитахь боху, хьанал ца деш, гуш ду шуна цуьнан объяснение муха ю? لتركها متشاغلا مسوفا. Нагахь санна цо дитахь и фарзаш хьахийна долу вай, ламаз, марха, хьаьж, кхуза хьахийна долу, غير مستحل, хьанал деш вац-кх и дитар. متشاغلا, мукъа вацара-кх иза. Болх беш ву иза, мукъа вац ша боху цо. مسوفا, кеста дийр ду ша боху цо. Суьйранна цӀа ма ваханехь дийр ду ша олий, хуьлу-кх цхьаверг ду. يقول الساعة أصلي, оцу хенахь, иштта хенахь дийр ду ша боху цо. وإذا فرغت من لهوي ومن عملي, шен болх бина ваьллачул тӀаьхьа, я шен Ӏамал йина ваьллачул тӀаьхьа, я шен самукъадаьккхина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дийр ду ша боху цо шен фарзаш. فليس بكافر, кафир вац кхунна иза боху. إذا كان عزمه أن يصلي يوما. Цхьа муьлххачу дийнахь ша дийр ду аьлла и валахьа, я къанвеллачу хенахь дийр ду ша аьлла валахьа, тӀаккха вац хьуна боху иза кафир. أن يصلي يوما أو وقتا, цхьана хенахь, цхьа билгал йолчу хенахь, من الأوقات, хенашех йолу. ولكنه نفسقه, делахь вай цуьнан фасикъ ву олу боху. Кхузахьа более подробно аьлча, цундела аьлла Ӏеламнах цхьаболчара ламаз дитина волу саг керста ву аьлла болу Ӏеламнаха, цара мурджиатул фукъахӀа олу Ӏеламнахана кафир ца лоруш верг ламаз дитина волу саг дуй хьуна, баракаллаху фикум, как абсолютно дитар санна. Как абсолютно дитар санна, мурджиатул фукъахӀа, ахӀлул хьадис, как Ахьмад бин Хьанбал мазхӀаб болчеран, делахь дуй хьуна муӀтабар болуш болу Ӏеламнаха, ШафиӀи, Малика, Абу Хьанифа, имам Ахьмад бин Хьанбала, уьш царна юкъахь къовсам хилла, цара кхаамо фасикъ ву бохуш хилла, вукхара дуй хьуна кафир ву бохуш хилла, вай ма-аллара. Делахь асхьабашна юкъахьа, царна юкъахь барт бу, ламаз дитина саг керста ву аьлла, Аллаху аӀлам. وكان أبو معاذ, иштта вара-кх боху, Абу МуӀаз бохуш верг, вай элира кхидӀа, Тумни вара-кх иза. يزعم أن من قتل نبيا أو لطمه كفر. Цо хӀун бохуш хилла, чӀагӀо еш хилла-кх цо, Ла, цо хӀун бохуш хилла, пайхамар вийна волу сага, я пайхамарна цо тӀара тоьхна-кх, тӀаккха дуьйна цо керстанал дина бохуш хилла цо. Аби МуӀаза ат-Тумни, ат-Тумни. Цундела цу сектах аьлла Тумни, оцу мурджииташ юккъехь болу дела. وليس من أجل اللطمة والقتل كفر. ТӀара тохари пайхамарна, я дуй хьуна пайхамар вери керстанал до дац баха цо иза. Гуш дуй шуна церан иржаъ, мурджиизма? ولكن мурджиизм, сектантство церан. ولكن من أجل الاستخفاف, хӀунда ду боху церан и керстанал? И керстанал ду боху атта хетар пайхамар. والعداوة, пайхамарца мостагӀа хилар цуьнан. والبغض له, пайхамар цуьнан ца везар бахьана долуш, цундела ду боху и керстанал. Ва ша веккъа пайхамар вийча керстанал ма ду дуьйхьа. وكان يزعم أن الموصوف بالفسق من أصحاب الكبائر. Цо кхин хӀун дуьйцуш хилла цо, Абу МуӀаз Тумни бохучо? Цо бохуш хилла-кх, куц хӀиттош, фискъал ду бохуш цуьнгахь, доккха къа ду бохуш. من أصحاب الكبائر, даккхий къиношах ду цуьнгахь дерг. ليس بعدو لله. Пайхамар вийча Делан мостагӀа ву ца боху цара. ТӀаккха Яхьъя пайхамар, Закария пайхамар вийна болу жуьгтий, тӀаккха хӀокху мурджииташа хьадийцарехь, керста ца хуьлу-кх тӀаккха. Керстанал дина ца хуьлу-кх цара, пайхамарна тӀекховдарца царна. ليس بعدو لله ولا ولي له, я АллахӀе гергара саг ма вац иза боху. ТӀаккха кхо кхузахь хӀун боху? Делан мостагӀа вац иза, пайхамар вийна волу саг, боху цо. ليس بعدو لله ولا ولي له, я Делан гергара саг а вац и. Юккъера барамехь вина цо иза, оцу мурджиитто, Аби МуӀаз Тумни бохучо. ТӀаккха хӀинца кхин тоба юьйцур ю вай, мича чохь дуьйцуш ду шуна аьлча, 21 кхузахь сноска ю, дезачунна. ТӀаккха Абул-Хьасан ал-АшӀари Макъалатул-Исламийя аьлла жайни чохь дуьйцуш ду шуна иза, юхавала луучун. 11-гӀа тоба Ал-Марисийя бохуш йолу тоба ю. АтбаӀ Бишр Мариси бохуш. АтбаӀ Бишрул Мариси, мурджиит ду иза. ТӀаккха يقولون, ша жахмитский идеология ю цуьнан ю дера. يقولون, шаьш хаваридж хуьлу уьш, кхин а хаваридж хуьлу уьш, ахӀлу сунна вал жамаӀан дуьхьал бовлар бахьана долуш. يقولون إن الإيمان هو التصديق, цо хӀун дуьйцуш ду хьовсийша, иман хьокъехь лаьцна. Галдаьлла иман ду оцу нехан. Иман и деккъа тешар ду кхунна баха. لأن الإيمان في اللغة هو التصديق. Ӏарб маттахь цуьнан маьӀна хӀун ду иман? Тешар ду баха иза. وما ليس بتصديق فليس بإيمان. Тешар дацахь, ткъа иман дац и баха церан. ويزعم أن التصديق, марисиюнаш бохучара хӀун баха хӀинца оцу Бишр Марисин тӀаьхьахӀиттинчара? يزعم أن التصديق يكون بالقلب. Гуш дуй шу, وما ليس بالتصديق, тешар дацахь, цунах иман ца олу баха. Кхин хӀун бохуш хилла? ويزعم أن التصديق يكون بالقلب وباللسان جميعا. Цо хӀун бохуш хилла? И тасдикъ бакъдар хуьлуш ду боху цо, дагаций, маттаций, جميعا цхьанний. يزعم, чӀагӀо еш дуьйцуш ву иза. أن التصديق, тешар хуьлуш ду хьуна боху цо, дагаций, маттаций. وإلى هذا القول كان يذهب ابن راوندي бохуш верг вуй, цо бохуш хилла иза дош. وكان ابن راوندي вуй, يزعم أن الكفر هو الجحد والإنكار والستر والتغطية. Цо хӀун бохуш хилла? Дера хилла цо бохуш, Равенди бохучо, Ибн Равенди ву иза. Цо боху, мурджииташ гуш дуй шуна, дӀагулбелла кхуза. ХӀокху чохь дуьйхьа дӀагулбелла кху. Цо боху, оцу Равендичо чӀагӀо еш, керстанал хӀун ду? Инкарло дар ду боху. Инкарло ца дича керста ца хуьлу царна гергахь оцу сектанашна. Инкарло ца дича муха ца хуьлу керстан? Ахь дӀахьа деана Къуръанна бакъдеш лаьттачехь, охьа а кхоьссина, тӀе когаш тоьху цхьаммо дӀахьа деана Къуръанна. Керстанал ма ди цо. Цо даг чохь и хьанал цо ца дарх, цо инкарло деш ца хиларх, хӀокхарна гергахь керстанал дац иза и Ӏамал. Маттаца керстанал дика саг вадай хьуна. ХӀокхарна гергахь керстанал дац иза. Гуш дуй шуна? ХӀунда аьлча инкарло ма ца диний цо. أن الكفر هو الجحد, инкарло дар ду, والإنكار, инкарло, жахьд синоним ю иза, والستر, къайладаккхар ду, والتغطية, къайла хьулдар ду. وليس يجوز أن يكون الكفر إلا ما كان في اللغة كفرا. Хила йиш яц кхунна боху куфра, إلا ما كان في اللغة, Ӏаьрб маттахь ша куфр доцург куфр дац цунна боху. То есть проблема хӀун ю? Арабисташна проблема ю. Сарф, нахьву Ӏамайо я, юккъе гӀалани дуй хьуна, цара хӀун до, дикка сарф Ӏамайо цара. Нахьву Ӏамайо цара, иӀраб Ӏамадо цара, балагӀат Ӏамайо цара. Масалан, шайга оьшуш йолу коьчалш ю Ӏамайо цара, Ӏакъидат чу а боьлхий, оцу Ӏакъидат чохь Къуръан тӀера, суннат тӀера а бовлий, Ӏаьрб мотт агӀора куфраш дан буьллу уьш. ХӀара куфр ду, хӀара куфр ду бохуш. ТӀаккха яра куфр деанарг, допустим, и дӀа а деана, куфру мутлакъ ду, куфру мукъаййад бохуш а ду шариӀатехь. Такфир дечу хенахь, личностин такфир дечу хенахь, кафир ву олучу хенахь сагана, цигахь правилаш чухула чекхвала веза, шариӀат правилаш чухула а. Основи шен бусалба верг бусалба вуьйш ву, Ӏелам саг, къадис цуьнан такфир даллалц. Къадис я Ӏелам саг цуьнан такфир даллалц. Къадис цуьнан такфир динехь, цу къадига ладугӀуш болу нах шорта хила йиш ю, оцу Ӏелам наха я къадичо дина такфир иштта хьенех миноху, кафир ву боху, и тешаме саг ву, ша бохучунна тӀехь чекх а ваьлла, Дала, Делан элчано бохучунна тӀехь чекх а ваьлла, и Ӏелам саг, и къади аьлла, цо такфир дина, шен дуй хьуна бахьс йинчул тӀаьхьа, исследование йинчул тӀаьхьа. Бакъо юй цуьнан исследование йинчул тӀаьхьа, цуьнан хьукм хӀоттинчул тӀаьхьа бохург ду оцу личностин. Бакъо ю дера. ТӀаккха ла илаха иллаллахӀ маьӀна дӀадалар ма хуьлу тӀаккха бусалба нахана юккъера. Ла илаха иллаллахӀ бохург ду, кхин Дела вац-кх хьакъ долуш Ӏибадат дан. Ла илаха бохург иза нафи ду, куфр дӀадаккхар ду иза. Хьайна тӀера, хьайна чуьра, хьайна гондахьара, и къади хӀунда хӀоттийна ву? Ӏелам саг а ву иза, тӀаккха къади хӀоттийна ву иза шайна юккъехь хьукм дан бусалба нах. И къади хӀоттийна Ӏелам саг хуьлий, цул тӀаьхьа къади хӀотто иза. Я дуй хьуна Ӏелам саг, вовзаш Ӏелам саг ву иза. ТӀаккха вуьш дуй хьуна шайна юккъехь къади хӀоттийна, цо хьукм дан реза хилла-кх уьш. Я системный къади ву иза, пачхьалкхан къади ву иза. ТӀаккха цу къадис хьукм хӀоттийначул тӀаьхьа накъл йо цара, накъл бохург ду. Цхьаберш мукъаллидаш бу. Мукъаллид бохург ду, хӀинца цхьаверг муха хуьлу мукъаллид хила гӀерташ ву-кх, оцу мазхӀабашкахь, школашкахь мазхӀабаш ду-кх, масалан, ШафиӀи, Малик, Абу Хьанифа, цхьаверг слепо следовать деш ву оцу школашна. Цхьаверг оцу шариӀаташка, бисмиллахӀ. Цхьаверг оцу шариӀатский школий, Малики, ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбали, имам Саври, АвзаӀи, дуккха ю-кх уьш. 200 хьаббина дӀайоьдуш хуьлу цара аьлла долу ижтихӀадан тӀехь. Доводан тӀехь хӀотта дезаш ду вай изначально. Хьалхе Къуръанан, суннатан тӀехь хӀотта аьлла ду вайга Дала. Ну, делахь хьуна Ӏаьрб мотт ца хаьа. Хьуна дин ца девза, Ӏаьрб мотт хьуна хаам хила там бу. Хьуна дин ца девза, простой Ӏаьрбош муха бу, масалан. ТӀаккха уьш тӀаьхьахӀиттам боьлхуш хуьлу иза Ӏелам сагана дуьйна тӀаьхьахӀиттам бу уьш. Тешаме ву иза аьлла. Дала, Делан Элчано бохучун тӀехь чекхволуш ву иза, халонехь, аттонехь чекхволуш ву иза. Дала, Делан Элчано бохург хьалаайбан лардеш а, иштта чекхволуш ву. Цу къадичо или цу Ӏелам саго хьукм дина-кх хӀинца. Иза къади хӀоттина, и системный эр ду вай пачхьалкхан бусалбанеха, шариӀатский пачхьалкхе. Я дуй хьуна шаьш третейский судья хӀоттина. ТӀаккха цо хьукм динчул тӀаьхьа, после бахьса, после исследования, цуьнан довод хӀоттайо-кх, тӀаккха цул тӀаьхьа хьукм дина. Цул тӀаьхьа хьукм динчохь, цул тӀаьхьа накъл йо-кх наха. Цхьаберш такълид еш бу бохург ду, как слепой нах муха хуьлу, тӀаьхьахӀиттам бу уьш. Царна ца хаьа Къуръан, суннат, довод бохург, и кхеташ бац уьш, муха хӀоттайо шу довод. Кху меттиг вай элира, правила такфира ю. И запреты такфира ю изначально. Мегаш дац бусалба сагана кафир ву ала, нагахь санна пройти дина дацахь через шариатский суд, через шариатскую систему. И нагахь санна такфир дан йиш яц бохуш нах балахь, уьш кхераме мурджииташ бу. Уьш кхераме мурджииташ бу. Вообще такфир дан йиш яц бохург кхераме нах бу. Ослангахь волуш волу кафир саг вуй, ослангахь волуш волу керста сагана такфир дан хьакъ ду простойчеран. Такфир дан хьакъ ду простойчеран, цигахь къади оьшуш вац. Жуьгти керста буй? Керста бу. ЖӀарна Ӏибадат деш берш керста буй? Керста бу. ЦӀуйш Ӏибадат деш берш керста буй? Керста бу. Иш основе девзаш дерг ду. Къуръан чохь, суннат чохь девзаш дерг ду. АллахӀ, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста бу аьлла болу нах бу вай буьйцуш. Амма хӀинца бусалба верг араваьлла я ца ваьлла аьлла, основе шен бусалба верг кхузахь совцур ду вай. Ца хууш Ӏад Ӏийр ву, хууш волчо далийр ду иза. Хууш волчо далийр ду, я шен хууш волчо накъал ялийр ю, оцу Ӏеламстага, я оцу къадис хьукам дина оцу хьокъехь лаьцна. Баракаллаху фикум, иштта шариӀатский низам дӀадахьа деза бусалба наха. وليس يجوز أن يكون الكفر إلا ما كان في اللغة كفرا, элира цара. То есть, кхуза мурджиитийн къамел чу доьлхуш ду вайна юхане. ТӀаккха мегаш дац боху цара, وليس يجوز أن يكون الكفر, куфр хуьлуш дац боху, Ӏаьрбийн маттахь куфр деанарг бен. Не, шариӀатехь деанарг ду вай дуьйцург. Ӏаьрбийн мотт бу вайн оьшуш берг, шариӀатийн мотт бу. Вай тӀаьхьа гӀуттуш дерг декъа Ӏаьрбийн мотт бац, вай тӀаьхьа гӀуттуш дерг шариӀатийн мотт бу. ولا يجوز أن يكون إيمانا إلا ما كان في اللغة إيمانا боху цара. Ийман хила йиш яц Ӏаьрбийн маттахь ийман дерг бен боху цара. Вай Ӏаьрбийн мотт боху, шариӀат мотт боху, шариӀат мотт бу вай хьалха боккхуш берг. Ӏаьрбийн мотт декъа кхета йиш йолуш дац вай, шариӀат мотт юьстах баьккхина, мурджииташ санна. وكان يزعم أن السجود للشمس ليس بكفر. Марисиюнаш бохуш ду шуна и къамел. ТӀаккха хӀун бохуш хилла цара? Ахь сужуд дича малхана, и керстанал дац бохуш хилла цара. Малхана сужуд дан нийят долуш, сужуд деш волу саг керстанал деш вац боху цара. Муха дац керстанал? Керстанал ма ду иза. Цуьнан даг чохь цӀена нийят хиларх боккха бала иза. Цуьнан даг чохь цӀена нийят ду-кх ша деш долу куфр дечу хенахь. Ткъа всё равно куфр деш ву-кх иза, динах волуш ву-кх иза. Я дуьйна хьекъал чуьра ваьлла хила веза иза, я Ӏуьйра ламаз деш хила там буй иза, масалан, тӀаьхьа висина. ТӀаьхьа висина Ӏуьйра ламаз деш хила там буй иза, малх хьалаболчу хенахь хила там бу. Цу хенахь нехьий дина ду ламаз дан ша, суннат ламаз дан, малх хьалаболчу хенахь, я малх юккъе баханчу хенахь, я малх чубузучу хенахь, Делан Элчано нехьий дина-кх, хьуьллига цӀарна Ӏибадат деш болу нах, малхана Ӏибадат деш болу нахах бусалба нах тера ца хилийтархьама. Делахь хьан фарз ламаз тӀаьхьа диссинчу хенахь, сразу дан дезаш ву хьо, хьо прозевать дина валахь, и проспать дина далахь. ТӀаккха кхузахь боху: ولكنه علامة على الكفر боху цара боху и къамел. Делахь дуьйна билгало ю иза керстаналлин боху, малхана цо сужуд дар. Билгало ю боху, керстанал деш вац боху, керстанал дац боху. لأن الله بين لنا أنه لا يسجد للشمس إلا كافر. АллахӀа билгалдаьккхина боху, малхана сужуд деш вац керста саг бен аьлла. Оцунах хьо тешаш волуш ша, тӀаккха хӀун дуьйцу ахь дийца? Хьо мурджиит, хьо мариси волуш волу. ТӀаккха Бишр Мариси ву шуна иза. ТӀаккха каррамия бохуш ю кхин 12-гӀа тоба. 12-гӀа тоба ю-кх оцу мурджииташаха. ТӀаккха асхьаб Мухьаммад бин Каррама Сиджистани. Сиджистани, Иран цу агӀор. يزعمون أن الإيمان, цара хӀун боху, ийман هو الإقرار, мукӀарло дар ду боху, والتصديق باللسان, маттаца мукӀарло дар ду боху иза. هو الإقرار والتصديق باللسان, маттаца мукӀарло дар ду боху кхара. دون القلب, дог царна связано дац боху. Мотт дог царна связано бац боху, иштта дӀабуьйцуш бу-кх и мотт дуьйна. ХӀинца попугай хуьлийла, и компьютер хуьлийла иза дац, тӀаккха получается цаьрна гергахьа муъминаш бу-кх уьш дуьйхьа. И компьютер яр, и попугай яр, لا حول ولا قوة إلا بالله. Вукхеран Ӏакъал ма дац, хьекъал ма дац, я компьютер дац, попугай дац. وأنكروا أن يكون معرفة القلب أو شيء غير التصديق باللسان إيمانا. Инкарло дира хьуна цара боху, оцу каррамия бохуш мурджииташ. أن يكون معرفة القلب, дагца довзар ду иза, أو شيء غير التصديق, я кхидерг цхьа хӀума тасдикъ хиларна, маттанца ийманах. Иштта инкарло дира хьуна цара боху. وزعموا боху أن المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا مؤمنين على الحقيقة والعياذ بالله. Мунафикъ нах барий боху Делан Элчанан заман чохь хилла болу. Ӏабдулла бин Салул. Тахана мел дукха буй Ӏабдулла бин Салул? И мунафикъ нах Делан Элчанан заман чохь хилла болу, уьш бара боху كانوا مؤمنين على الحقيقة. Баккъала а муъмин нах бара хьуна боху уьш. ХӀунда? Маттаца шахӀадат олуш бу уьш, даг чохь керстанал ду оцу мунепакъ нехан, пайхамаран заман чохь таханлера мунепакъ нехан. Оцу даг чохь шайн боьхалла ю церан, оцу даг чохь керстанал ду церан, шаьш бусалба бу боху цара, бусалба нахаца ламаз деш хилла цара, бусалба нахаца гӀазоташ деш хилла цара. Всё равно бусалба ца лаьара-кх уьш, хӀунда? ХӀунда ца лаьара? Пайхамар веш ца хилла-кх царна хьалха волийла, Делан Элчан шарӀ деш ца хилла-кх царна хьалха даьлла хуьлийла. Делан Элча а, цуьнан шарӀ а бусалба нахана хьалха даьлла хуьлийла лууш ца хилла-кх уьш. Цундела мунепакъ нах хилла-кх уьш, шайн чохь керстанал хилла церан, хьагойтуш дерг бусалба дин хилла церан. Шахадат далуш бу уьш, ламаз до церан, марха кхобу церан, закат до церан, хьаьж до церан, Делан новкъахь тӀом беш бу-кх уьш тхуна. Бусалба нахана улле а гӀоьттина, керста нахана дуьхьал. Делахь мунепакъ нах, хӀокху мурджииташа уьш муъминаш беш бу. وزعموا أن الكفر, мурджииташ милаш бу? Каррамия бохуш берш бу шуна. وزعموا أن الكفر бах, юха бах, керстаналла дуй Аллахьаца деш долу, أن الكفر بالله هو الجحود, и инкарло ца дича керстаналла дац боху цара. والإنكار له باللسان. А инкарло муха деш ду? Дагца инкарло деш лаьттачехьа, маттаца ца дича керстаналла ца ло цара. والعياذ بالله. Тахана мел бу иштта джахил нах эр ду вай? Уьш-м джахил ю аьлла, царна донести дан дезаш ду. Хууш лаьттачехь яра хӀумаш дуьйхьна магадеш лелаш цхьаболу нах бу. ТӀаккха иштта, баракаллаху фикум, дӀаели вай тобанаш мурджииташах лаьцна дийца вай, каррамия а бийца вай. ХӀинца مظاهر الغلو في عقائد المرجئة. مظاهر الغلو вай тӀехь дисина дара тахана дарсана, интернетте свет бахьана долуш. مظاهر الغلو, хьагуш долу сурт, чрезмерность олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. Есть умеренность ю, золотая середина олуш хӀума ду-кх. Юккъера барамехь Ӏедале дерг хӀун ду? Делан дин ду, Къуръан, суннат дерг. Амма гӀулув хӀун ду? Сов долуш дерг. Сов долуш дерг иза гӀулув ду. Иза хуьлийла сов даьлла, тӀехдаьлла хуьлийла иза, я сов даьлла лахахь дисна хуьлийла иза. في عقائد المرجئة, оцу мурджииташийн Ӏакъидатехь долуш долу. Ал-гӀулув бохург ду ша, чрезмерство, соввийлар хӀун ду, Ӏарб маттахь ارتفاع والمجاوزة القدر في كل شيء. ХӀора хӀумангахь барамал шен дехьавийлар ду кхунна. Барам хӀун бу иза? Куфр ду иза олий, лугӀатангахь куфр дерг хьаоьций, как будто шариӀатангахь куфр ду олий, чутуху цхьаволчо. ХӀа, собар де. ШариӀатахь и куфр дац, лугӀатангахь хилар. Масалан, лугӀатангахь иза куфр хила там бу, тӀаккха и лугӀатангахь деанарг шариӀатехь куфр мутлакъ ду, общим аьлла куфр ду иза дуй, шариӀатехь деана ду, иза лугӀатехь деана ду, допустим, бац, примером йинчу. ТӀаккха куфр мукъаййад дуй, такфирул мукъаййад дан йиш юй, или куфр мукъаййад ду, куфр мутлакъ ду, элира вай. Общим долуш долу куфр ду ша шариӀатехь деана долу. Билггал волуш волу сагана и куфр ду ала йиш яц бусалба волчун в основе. Нагахь санна довод гӀоьттина яцахь. Довод гӀоьттина яцахь. Дика ду. ТӀаккха кхо кхузахь баха хӀинца. Куфр мутлакъ эла вай, мукъаййад эла вай шуьга. Билггал дерг, общим долуш долу хӀукмий аьлла. وغلا في الدين والأمر баха. И хӀун ду гӀулув? И соввалар ду кхунна динингахьа, балхангахьа. Иза соввалар хуьлу кхунна тавхьидан тӀехь совбуьллуш нах бу, ийманан тӀехь совбуьллуш нах бу, сов бохург ду вай динах гена буьйлуш, совбуьйлуш, галдоккхуш ийман, ислам, тавхьид ду. ТӀаккха я тесна дуьтуш ду. جاوز حده бохург ду кхунна боху гӀулув. Дозанал дехьавалар ду-кх иза, Дала гӀоттина долу дозан тӀера валар ду-кх иза. وفي التنزيل, Къуръан чохь муха ду, لا تغلوا في دينكم аьлла Аллах Сурату Ниса чохь, 171 аят чохь. Сов ма дийла боху Аллах шайн дингахь. Дехьа ма дийла дозанал Аллах гӀоттина долу. Гал ма даккха дин боху. والغلو اصطلاحا, шариӀат маттангахьа, أسلوب من أساليب مقاومة الدين الإسلامي. Иза методологи ю кхунна боху, и гӀулув ю, иза услуб, одна из методологий ю кхунна боху, مقاومة الدين الإسلامي, бусалба дино бороться деш йолу, оцу чрезмерствон дуьхьал ду. ХӀокху сов ца дуьйлучу дац, хӀо бусалба дино латтош ду, сов даьлларг сов даьлла ду. Хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадисангахьа: إياكم والغلو في الدين. Варийлаш, ларлолаш, сов ма дийлалаш шайн динангахь боху Делан Элчано, сов ма дийлалаш динангахь. ТӀаккха хӀара хьадис далийнарг, баракаллаху фикум, сборник ю Насаичун, Ибн Маджа, имам Ахьмадс, Албанис сахьихь ду иза аьлла, Сахьихь Джамиъ чохьа. Иштта, أي التشدد فيه ومجاوزة الحد, и бохург ду чӀагӀвалар, Дала, Делан Элчано чӀагӀдина доцуш долу хӀума чӀагӀдан йиш яц хьан. Сов даккха йиш яц хьан, тесна дита йиш яц хьан. ТӀаккха ومجاوزة الحد, дозанал дехьавош. وكانت المرجئة أول أمرها ترجئ أمر الصحابة المتقاتلين إلى الله تعالى. Хьуггар хьалхарчу хенахьа мурджииташ хӀун деш хилла, أول أمرها, хьалхара болх муха хилла, ترجئ, тӀаьхьатуьттуш хилла церан болх, асхьабаш буй церан хьокъехь лаьцна, متقاتلين إلى الله تعالى. ГӀовшашкахьа тӀом беш болу Аллахьа дуьхьа лекха волчу. وترجئ أمر تعذيب أهل الكبائر. ترجئ тӀехтаттар болх и бохург хӀун ду, تعذيب أهل الكبائر. Даккхий къинош деш болчу нахана Ӏазап хир ду аьлла, إلى الله تعالى, АллахӀиг агӀор. ثم غلوا بعد ذلك حتى صاروا إلى قولتهم المغالية المنكرة. Цул тӀаьхьа совбевлира хьуна уьш баха, حتى صاروا уьш хиллалца إلى قولتهم шаьш аьлла долу дешангахьа совбевлла, инкарло деш, لا تضر مع الإيمان معصية. ХӀун бохуш хилла оцу мурджииташа? Хьан ийман далахь, Ӏосалло хьуна цхьа а хӀума дийр дац хьуна хьан ийман баха. Хьан ийман далахь, ахь хьайн мало Ӏосалла леладе, тӀаккха хьуна цо цхьа а проблема ца йо хьуна. И ма хиллий тахана килс чу боьлхуш болчу нахана, килс чу а боьлхуш, цхьаберш дуй хьуна жӀара эцна боьлхуш бу, цхьаберш дуй хьуна цу чохь долу хӀуманаш магадеш дӀабоьлхуш бу. Масалан, кхин цхьаъ, шиъ, кхоъ ког боккху церан, тӀаьххьара дуй хьуна жӀара магийра церан. ТӀаккха, كما لا تنفع مع الكفر طاعة. Килс чу боьлхуш бохург хӀун ду вай, масалан, жӀаран Ӏибадат деш болчара тӀаьххьара иза магийна-кх шайн, жӀара ма ца хилий цара цхьана хенахь Ӏибадат деш. Ну, тӀаьххьара лаьцна-кх цара и жӀара Ӏибадат деш. Иштта иконаш ма ца хилий цхьана хенахь дуьйна Ӏибадат деш. ТӀаьххьара лаьцна-кх цара поэтапнаш чу уьш, шайтӀано галдохуш и адам дуьйна. ТӀаккха Ӏосалла ахь ярх дуй хьуна, ахь ийман хилчхьана, хьан Ӏосалло хӀума ца до хьуна боху ийманан. Оцу мурджииташа бохуш ду иза. كما لا تنفع مع الكفر طاعة. Иштта ду хьуна боху, оцу ийманан зе ма ца до боху Ӏосалло. Царна гергахь ийман хьала ма ца долий, я охьа ма ца долий царна гергахь. Ахьлу сунна нийса новкъа тӀехь болчеран ийман хьала долу, ийман охьа долу боху церан. Ӏеса хилар царна охьа долу, АллахӀ муьтӀахь хилар царна ийман хьала долу. كما لا تنفع бохуш ду-кх цара, иштта пайда ма ца бара терра баха, масал далуш бу и мурджииташ. Хьо куфран царна нагахь санна Далла муьтӀахь долуш долу хӀума дечу хенахь, пайда ма ца бахьа и боху, Далла муьтӀахь долуш долу хӀумано хьоьгахь керстаналла далахь. Иштта оцу ийманна зе ца хуьлу боху цара хьо Ӏеса хиларх. وقالوا, иштта баха цара, إن الإيمان عقد بالقلب. ТӀаккха ийман хӀун ду, дагца царна дуьйна тешар ду хьуна боху иза. وإن أعلن الكفر باللسان بلا تقية وعبد الأوثان. Иштта цо нагахь санна кхайкхадойла керстаналла шен маттана царна, керстаналла дац хьуна боху цара. بلا تقية, ларлуш дина дац хьуна боху цо и ала маттана царна кхайкхадар иза. Маттана царна, масалан, керстаналла аьлла кӀелхьарвалара, Делан Элчано аьлла хилла-кх сахьабичуьнга дуьйна кӀелхьарвала йиш йолуш ву аьлла. ТӀаккха иштта я идолан поклон йича, я Ӏибадат дича, тӀаккха и керстаналла дац боху цара. И боху оцу мурджииташа. ТӀаккха أو لزم اليهودية, я дуьйна иудейство принять дина-кх ахь, أو نصرانية, لزم бохург ду, цара лелош дерг леладан гӀулла-кх хьо, масалан. Я насрания, жӀаран Ӏибадат деш болчара лелош дерг леладан гӀулла-кх хьо баха. Оцу мурджииташа магадо-кх иза, цхьацца ког боккхуша, оцу керстаналле чу дуьгуш ду-кх цара адам, бусалба нах дуьйна къаьсттина. في دار الإسلام, бусалба пачхьалкхангахьа, لزم اليهودية, ахь придерживаться дина-кх, масалан, цара лелош долу цхьадолу хӀуманна иудействона, я насрания, жӀаран Ӏибадат деш болчеран церан хӀуманашна, في دار الإسلام, бусалба дин пачхьалкхехь, бусалба дин пачхьалкхехь, шарӀ долчу пачхьалкхехь. وعبد الصليب, я дуьйна жӀаран Ӏибадат дина ахь баха, وأعلن التثليث في دار الإسلام, бусалба дин пачхьалкхехь Троица дуьйна дӀакхайкхина-кх ахьа, признать йина дӀакхайкхина-кх ахь баха. ومات على ذلك, цу тӀехь вала велла-кх и баха, فهو مؤمن كامل الإيمان, оцу мурджииташна гергахьа кхоччуш ийман долуш велла-кх хьо баха. والعياذ بالله. وقد تظاهر الغلاة بالتظاهر بالإسلام واتخاذه مرتكزا للعمل من خلاله من أجل هدم الإسلام. وقد تظاهر الغلاة, хӀара динехь совбевлла болу нах буй хӀара, дин дохуш болу юккъера чуьра дуьйна динехь совбевлла, галдоккхуш бу уьш дин. بالتظاهر بالإسلام, хьагуш дерг бусалба дин ду бохуш дуьйцуш бу шуна уьш. Хьагуш дерг шаьш бусалба динехь бу боху цара. Шахадат даладо цара. Ламаз до цара бусалба нахаца царна. Хьо шиӀиташ цара муха леладо дуй хьуна? ТӀаккха, واتخاذه مرتكزا للعمل من خلاله, тӀаккха лаьцна кхунна цара боху, центр эр ду-кх вай, Ӏамал еш центр лаьцна кхунна цара, من خلاله, цуьнгахула хӀун деш ду цара, центр исламский ю бохуш. Цхьа культурный, цхьа исламский центр хуьлу там бу церан иза хьайиллина. Ну, цу чохь хьоьхуш дерг нийса ца хилча дуй хьуна, и адам керстаналле кхойкхуш ма хуьлу тӀаккха. Цо цуьнан исламский центр олийла, обучение Къуръана и сунны олийла цара. Всё равно керстаналла хилча цо хьоьхуш дерг, ТӀаккха من أجل هدم الإسلام, бусалба дин дохадархьама юккъерчуьра лелош хӀума ду шуна, цара атта маьждиг до шуна, цара атта маьждиг хьаоьцу шуна, цаьргахь таронаш ю, хӀунда аьлча царна тӀаьхьалаьцча Делан мостагӀий бу. ولم يعتمدوا على مجال واحد وإنما عملوا في الفرق والأحزاب السياسية. Уьш цхьана тӀехь соьцун бац кхинца Йеменехь. Йеменехь болу хьусийчаш, уьш муьлш бу? Уьш дер бу имамийчаш исна Ӏашария элира вай. Хьусийчаш, уьш Ирано шаьш болчу идеологи хьаеана ю. Цигахь зайдийчаш бу аьлла ма дийцалаш вай, дийца ма дийцалаш шуьга, вежарий, йижарий. Цигахь зайдийчаш хилла, оцу зайдийчашах цара хӀун бина? Хьусийчаш бина. И хьусийчаш уьш ша исна Ӏашарийн тӀаьхьахӀиттина, шиӀиташ тӀаьхьахӀиттина бу уьш ша. ТӀаккха 12 идол ю церан олу Ӏеламнаха цхьаболчеран. 12 имамах шайн идолаш лаьцна церан. ТӀаккха, وعلى مجال واحد وإنما عملوا في الفرق. Цхьана хӀуманна тӀехь болх беш бац шуна уьш декъа дуьйхьна, бусалба дин дохадеш. ТӀаккха тобанаш еш, сектанаш еш, шайх филиалаш еш гуш ду шуна, гучу ца бийла хьусийти аьлла церан. Хьуьлла Ӏалавиташ буй Сирияра, цара хӀун кхоьллина, Сирияра Ӏалавиташа хьабашити аьлла финансировать беш уьш кхоьллина цара. Сирияра Ӏалавиташ муьлш бу? Нусайриташ бу уьш. Шайх нусайриташ ма ала, шайх дуьйхьна Ӏалавиташ ала бохуша, французский колони йолчу хенахь цу хенахь барт бина аьлла ду цара, нусайриташ меттана Ӏалавити аьлла. ТӀаккха хӀун деш бу уьш? والأحزاب السياسية, политический партиш кхуллий, тӀаккха дуьйхьна Ӏедалш юккъе чу боьлху уьш, кхидолу Ӏедалш дуй, кхин керстанийн Ӏедалш юккъе чу а боьлхий, шайн гӀуллакх дӀачӀагӀдо цара. Шайн тоба чӀагӀъян гӀерташ, шайн керстаналла чӀагӀдан гӀерташ. И Ӏалашо шайга хӀунда деш ю оцу шиӀиташа, церан хӀун Ӏалашо ю? Дера керстанашца царна барт бо цара бусалба нахана дуьхьал. Бусалба нахана, ахӀлу суннан дуьхьал къахьоьгуш бу уьш. وفي جميع مظاهر النشاطات الإسلامية. Хьагуш долу суьртехь исламский активисташ бу уьш на самом-то деле, хьагуш долу суьрташ, сагӀа доккху шаьш бохуш, дин Ӏамадо шаьш бохуш, Къуръан, суннат Ӏамадо бохуш, тӀехула хӀумаш лелош, чухула керстаналла ду шуна цара дӀакховдош дерг. Адам хӀаллакдеш динехь дуьйхьна. وقد شابت عقائد المرجئة. Иштта держна-кх боху хӀокху мурджииташийн Ӏакъидаташ дуьйхьна. كما شابت, ма даржа, غيرها من عقائد الفرق الأخرى. ХӀара мурджииташ, шиӀиташ буй, мурджииташ бу дера, жахмиташ буй, бу дера, муӀтазилиташ буй, бу дера, хаварижаш буй, бу дера. ТӀаккха шорта тобанаш, сектанаш ю-кх и мурджииташ. ТӀаккха من عقائد الفرق الأخرى, кхин йолу сектанаш юккъехь бу уьш боху. كثير من مظاهر الغلو, чрезмерство сов юй цига, хьагуш ю дера. منها, хӀинца кхузахь боху, царах ю-кх боху, أن المذنب, хӀинца цара хӀун бохуш ду, оцу мурджииташа хӀун дуьйцуш ду? أن المذنب من أهل ملتنا مؤمن كامل الإيمان. Къинош летош волу саг, хьайн ма-луъу къинош летаде мурджиан гергахь. ТӀаккха хьайн лаахь церкав чу а гӀой ламаз де, хьайн лаахь жӀари царна де хӀокхарна гергахь. Даккхий къинош деш берш буй, цаьрга боху хӀокхаьрца. Даккхий къинош дерг, хьайн ма-луъу къинош летаде, но хьан ийман дуьйхьна охьадолуш дац-кх боху. Конкретно обнадёжить веш вац-кх. То есть, гаранти луш бу-кх уьш, хьан ийман Ӏад лаьтташ ду-кх хьан бохуш, охьадолуш дац хьан и бохуш. Цундела шайн паргӀат даккхий къинош до, цул тӀаьхьа куфраш до, ширкаш до. أن المذنب من أهل ملتنا مؤمن كامل الإيمان. Вай миллатах волуш волу саг вуй боху, бусалба волуш волу саг ву, цара вуьйцург бусалба нах Ӏехош бохуш. ТӀаккха кхоччуш ийман долуш бу шуна боху. وإن لم يعمل خيرا قط, цкъаллиг цкъа дика Ӏамал йина вацахь иза боху. Тешаш и хилчхьана Дела ву аьлла. ولا كف عن شر قط, вон хӀума цкъаллиг цкъа дитина вац и боху. Дика хӀума цкъа а дина а вац, вон хӀума цкъаллиг цкъа дитина вац боху. Кхоччуш ийман долуш ву кхуза мурджииташна гергахь иза. 28-й источник ю кхузахь юьйцуш. Иза Ибн Хьазми «فصل في الملل والأهواء والنحل» аьлла жайна чохь ду шуна иза. ТӀаккха шолгӀа дерг боху церан Ӏакъидаташ. وطوائف من المرجئة قالوا, хӀун аьлла кхин йолу тобанаш мурджиаташа болуш болу: إن إبليس لم يسأل الله تعالى قط نظرة. ТӀаккха иблисо аьлла дац боху цкъаллиг цкъа, хӀун оцу назратанна боху, иза откладывание дуй. ولا أقر بأن الله تعالى خلق من نار. Цо мукӀарло дина дац боху иблисо, ша цӀарах кхоьллина ду аьлла. وخلق آدم من تراب, Адам пайхамар оцу иблисо аьлла дац боху, латтах кхоьллина ву аьлла. ТӀаккха وآخرون قالوا, кхечара хӀун элира боху мурджиаташа? إن النبوة تكتسب بالعمل الصالح. Пайхамар хила йиш йолуш ву боху цара хӀинца. Пайхамаралла доккхуш ду боху, дохуш ду боху, пайхамаралла мурджиичу секто, Дала хаьржина хуьлуш вац боху кхара. Пайхамар куфр гуш дуй шуна церан? Дика Ӏамал тӀехь къахьоьгуш хилчахьана пайхамар хуьлуш ву боху. Цундела бевлла-кх дуьйна, шорта дуьйна, лжепророки дуьйна, мурджиичех хьабевлла-кх тӀаккха цундела. Ахьмад Къадияни санна, кхиберш санна дуьйна. ХӀинца боху, кхозлагӀа дерг: لا تضر مع الإسلام سيئة، كما لا ينفع مع الكفر حسنة. Бусалба динца хьо валахь, вочу хӀумано цкъа а новкъарло йийр яц хьуна боху. Хьо бусалба динехь ву-кх, хьо вон хӀуманаш лелош ву-кх. БоьгӀа мел дерг, вон мел дерг хьадеш ву хьо, хьо бусалба динехь ву аьлла, хьо цига причислять веш ву хьо боху мурджиича. Хьайн луъург хьадойлахь, хьуна цхьа а хӀума хир дац хьуна боху цара. Представь, куда они призывают людей дуьйна. كما لا ينفع مع الكفر حسنة. Иштта керстаналлица дуьйна хьо валахь, дика хӀума дича пайда ма ца бахьа боху дика хӀумано. Иштта боху цара противоположно. Гуш дуй шуна? ДоьалгӀа дерг боху: أن إبليس لم يكفر بمعصية الله في ترك السجود لآدم. АллахӀа амар дина-кх цуьнга сужуд де аьлла, иблисе цхьа сужуд де аьлла. Оцу иблисо дуй хьуна сужуд ца дина-кх, АллахӀа бохург ца дина-кх цо. Иблисо керстаналла ца дина боху кхузахь. لم يكفر بمعصية الله. АллахӀан Ӏеса хиларца. Цхьаволчо ламазаш дуьтуш ма ду, цхьа сужуд дицина ца Ӏаш. Иблисо керстаналла ца дина боху, АллахӀ бохучун Ӏеса хиларца сужуд ца деш, Адаман дуьйна. Адаман приветственный сужуд ду иза. Цхьа сектант ву-кх, чеченоговорящий ву иза, цхьа сектант. Цо боху, Адаман деш долу сужуд гуш дуй шуна, кхечара дуй хьуна, и сужуд дича керстаналла ду боху. Ца боху и керстаналла ду. Адаман деш долу сужуд приветственный сужуд ду иза. Церан шариӀатехь мегаш хилла иза цу заман чохь. Вай шариӀатехь хӀинца мегаш дац иза. Хьо ийман чохь валахь нагахь санна дуьйна, хьо кхеташ валахь иймане, и къамел деш верг ду, и сектант ду. ТӀаккха кхузахь гуш ду-кх иза, Адаман дан дезаш долу сужуд, иза приветственный сужуд ду иза, приветственный поклон олу цунах. Церан шариӀатехь мегаш хилла, вай шариӀатехь мегаш дац иза. Вай шариӀатехь Дела воцчу кхечун сужуд дан мегаш дац. ولا بقول عن آدم أنا أحسن منه. Я дуй хьуна, аьлла дац боху. Эцу иблисо, ولا بقوله, цуьнан дош дац боху, Адамах лаьцна ша гӀолехь ду аьлла. Адама цо шел лахара ву аьлла-кх, ша гӀолехь ду аьлла. ولا بقول عن آدم أنا أحسن منه, ша гӀолехь ду ца аьлла боху. وإنما كفر بجحد الله تعالى. Иблисо керстаналла дина боху цара. Лекха волу АллахӀан инкарло дарца и вац аьлла. كان في قلبه، إنما كفر, боху, иблисо дина долу керстаналла хӀун дара боху, даг чохь дара цуьнан боху, хӀокхарна муха хиъна даг чохь дара. СубхьаналлахӀ. وإنما كفر بجحد لله تعالى. АллахӀан инкарло дина цара, лекха волу, كان في قلبه, оцу иблисо инкарло дина-кх, цундела дина боху цо керстаналла. لا إله إلا الله. АллахӀ ца аьлларг дуьйцуш бу-кх уьш. Пятый. إن فرعون لم يعرف قط أن موسى جاء بتلك الآيات حقا من عند الله. ХӀинца фараон кӀелхьарваьккхи кхара, иблис кӀелхьардаьккхи кхара, мурджиича. Фараоно тӀаккха дуй хьуна, لم يعرف قط, цкъа а хиъна дацара боху, Муса-пайхамар АллахӀан аяташца, бакъ долуш долу аяташца веана вара иза аьлла. АллахӀера веана вара иза аьлла. ТӀаккха цундела кӀелхьарвоккхуш ву цара фараон. إن فرعون لم يعرف قط, хиъна дацара цунна цкъа а, أن موسى جاء بتلك الآيات حقا من عند الله. АллахӀегара оцу аяташца бакъдолу веана вара иза. Хиъна дац боху, кӀелхьарваьккхи-кх фараон. والعياذ بالله. ЯлхалгӀа дерг, шайтӀанаш ду-кх натурально дуьйна. إن اليهود والنصارى لم يعرفوا أن محمدا حق. Жуьгташна а, гуш дуй шуна, йош кӀелхьарбехи. Жуьгтий буй иудейш. والنصارى, жӀаран Ӏибадат деш берш буй, لم يعرفوا أن محمدا حق. Мухьаммад-пайхамар бакъ ву аьлла хиъна дац хӀунда царна боху. ولا عرفوا أنه مكتوب. Хиъна дац царна боху, дӀаяздина дуй иза аьлла. وأن من عرف منهم ذلك وكتم, хаа хиъна къайладаьккхинарг вуй царах боху. Иудейшах, жӀаран Ӏибадат дечарах а. وتمادى في إعلان الكفر, оцу шен керстаналла тӀехь дӀавахана-кх иза боху юха ца волуш. СубхьаналлахӀ. وكتم وتمادى في إعلان الكفر كان مؤمنا. وتمادى, дӀаваха-кх иза оцу керстаналла гучудаккхарца, ДӀавахана цу тӀехь ву-кх иза. Керста вац хьуна боху цара, муъмин ву иза боху цара. Муъмин ву-кх цара боху оцу жуьгташна, жӀарна Ӏибадат деш болчарна. ВорхӀалгӀа боху мурджииташа аьлларг ду шуна иза. ВорхӀалгӀа: أرجئوا الحكم حتى على اليهود والنصارى ما دام مؤمنا بالله. أرجئوا الحكم. ТӀаьхьатеттакх цара, юхадеккхакх цара, уьш кафир бу аьлла долуш долу хьукм дуй иза? И куфр, такфир дар ша шариӀатехь дуй вай? Ду, только бусалба сагана дечу хенахь правила такфира хила йиш ю обязательно. И запреты такфира, شروط والموانع такфира олуш ду элира вай шуьга изначально. Амма ша аслангахь бусалба вац бохуш верг, иза керст ву бохуш верг, и ша керст ву иза. Жуьгти, жӀарна Ӏибадат деш берш, буддистча, атеистча, أرجئوا الحكم, тӀаьхьатеттакх цара хьукм дар. Хьанна тӀехь? Жуьгташна тӀехь, ай иудейшна тӀехь, والنصارى, жӀарна Ӏибадат дечарна. ما دام مؤمنا بالله, Дела ву аьлла уьш тешаш балахь, тӀаккха дуй хьуна царна хьукм ца доху. ТӀаккха уьш верующие люди олу цара. Иштта цхьацца нах бу-кх дуй хьуна верующие люди олуш. Сравнениех хир бу уьш атеисташца верующие. Существование верят они. Но божественности они не верят. АллахӀан дӀаяла еза ерриге божественный долуш долу хӀума дуй, ай Ӏибадат дуй, дерриге лолдар АллахӀан цхьаьний дӀадала дезаш ду, Дела воцчу кхечанна дала йиш йолуш дац вай. Оцу хӀуманна тӀехь кхеташ воцург, иза тавхьидах, Дела цхьаъ варх, ийманах кхетта вац и саг. من آمن بالله боху хӀинца кхидерг, то есть бархӀалгӀа бехк ма биллира ша, мурджииташ. المنافقون في نظرهم, мунепакъ нах барий пайхамаран заман чохь хилла болу, таханлернаш мунепакъ нах шарӀ оьшуш дац боху цара бусалба нахана. Бусалба нахана Ӏадат мегаш ду-кх, бусалба нахана хӀуъа мегаш ду-кх боху цара. Бусалба нахана баха оьшуш дац Делан динца боху цара. Делан динца баха оьшуш дац. Зуда яла оьшуш дац Делан динца. Зуда йита оьшуш дац Делан динца. Бусалба нахан гӀиллакхаш а кхидерг а, кхидерг а ду. Стаг дӀавалар, бусалба дин хӀума дуй вай дуьйцуш дерг, шариӀат, фикъхӀ ду-кх дерриге, Дела цхьаъ вар тӀе дуьйна дӀадолийна. И оьшуш дац оцу мунепакъ нахана. Бусалба бу аьлчахьана, и цхьа наггахь цхьа бусалбанийн хӀуманаш дуй, уьш лелош бу тахана. Хьалхале мунепакъ нах а, тӀаккха Дела цхьаъ ва шаьш бохуш маттанца, ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, хьаьж деш, Делан новкъахь къа а хьоьгуш Делан элчанца, маьждигаш деш Делан элчанца хилла хьалхале мунепакъ нах. Тахана мунепакъ нах иштта ма бац. Таханлераш кхин а кхераме ма бу мунепакъ нах. منافقون في نظرهم, оцу мурджииташа бина бу уьш иштта. Оцу мурджииташа кечйина бу уьш. Церан гергахь مؤمنون من أهل الجنة, мунепакъ нах церан гергахь муъмин нах бу, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш, пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болуш болу нах буй, Делан элчанна тӀаьхьахӀиттина шайн са ца кхоош дин дуьхьа дуй хьуна, уьш ша и мунепакъ нах ялсаманин охӀлун нах бу боху цара. Оцу мурджиъ наха, мунепакъ наха, уьш ша ялсаманин охӀлун нах бу боху цара. ИссалгӀа дерг боху хӀинца церан понятие мурджииташи: من آمن بالله وكفر بالنبي فهو مؤمن كافر معا. СубхьаналлахӀ. АллахӀца иман диллина цо, пайхамарца керстаналла дина цо. فهو مؤمن, муъмин ву иза боху АллахӀца иман дилларца. ТӀаккха كافر, керста ву иза боху кхин а тӀехула тӀе дуй хьуна, معا, цхьанний. ХӀунда ву иза боху? АллахӀца иман дилларца муъмин ву иза боху, керста ву иза пайхамарца цо керстаналла дарца. И муха хуьлуш ду? Муъмин ву иза, керста ву иза? Так не бывает, иштта ма ца хуьлу. Хьерабевлла хӀара нах ду. ИтталгӀа дерг: النبي لا تلزم الزكاة. Делан элчанна тӀехь дац боху закат далар. والعياذ بالله. Муха дац Делан элчанна тӀехь? Иза вац мукаллаф. АллахӀа цунна тӀедиллина дац закат. لأنه اختار أن يكون عبدا. АллахӀа иза عبده ورسوله аьлла ма дай цунах. Делан лай ву иза, и бохург ду, АллахӀан лол дина ву бохург ду иза. Йош кхеташ бац, лол дар бохург ду. Дала де бохуш долу Ӏибадаташ кхочушдина саг ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А якхара цунах лай вина, хьоьлиг дон, секуляристаш буй, церан понятие ю хӀара хӀинца мурджииташи. Оцу секуляристаши понятие ю. Цара иза лай вина бохуша, оцунах издеваться деш кхаьрдаш хӀумаш ду дуьйцуш Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лай бохург хӀокху хьадисашкахьа, Къуръан чохьа, عبده ورسوله, Делан элча, АллахӀан лол дина ву бохург ду иза. Дала де бохург деш хилла цо, ма де бохург Ӏаддуьтуш хилла цо. И бохург ду عبده бохург. АллахӀан лол дина цо. ТӀаккха кхо кхузахь бахинчу: والعبد لا زكاة عليه, хӀокху мурджииташа баха, и лай хилча, ТӀаккха оцу лайна тӀехь закат ма даций боху цара. Хьовсий, шайиг философи ю-кх хӀара. ХӀара заблудший секташ ю, шайиг на философии строиться деш ю-кх. ولذلك لم يرث ولم يورث. Цундела, аӀузу биллахӀ, цуьнан наследство ца кхаьчна боху, цо наследство а ца елла боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха церан галдаккхал хьовсий шара дин дуьйхьа. Делан Элчано дуьне арадаккха шен чуьра аьлла, сиха дӀадекъалахь, я Ӏаиша бухахь ма дитталахь аьлла, цхьа а хӀума дуьйхьа. ДӀадекъийтина-кх цо сиха дуьйхьа. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бо бер долуш ма хилла. Бо бер долуш. Цуьнан кхача ма кхаьчча, шен дуьйхьна дех-ненах дисина долу хӀума, и кӀеззиг хӀума ду иза. Шайн дехошка хьан ма делла цуьнан дерг дуьйхьа. Амма ша бо бер долуш, гӀийла миска волуш, делахь цуьнан дехо бехаш ма хилла. Амма церан уггаре дуьйхьа гӀийла волуш волу девашо ма лелийна ларвеш иза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ТӀалибс. ТӀаккха яра дуьйцуш ду шуна 31-й. Абдул-Фаттахь Фави бохуш ву, «اختلافات المسلمين بين السياسة والدين» аьлла цу жайни чохь дара иза. Кху тӀехь тоьайтар ду вай, мурджииташах лаьцна дийца вай тахана. بارك الله فيكم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де.